Man of God, eh. Man of God, eh. Man of God, eh. You no go kill person, oh. Man of God, eh. Every time anointing too much, oh. Wow! Hey, baby! Ah, this This one start. Are you not happy seeing me? Like, I no understand. Who you dey follow dey talk? Why are you pretending as if you are not happy seeing me? Na me you dey talk to. It's you now. Ah, no be you dey beg me since. The thing wey dey beg me since. I don carry reach here now. You come dey do anyhow. Wetin you carry come my door? Are you not the one toasting me? Ah, since Goodluck regime. Eh? Now you come Tinubu regime, wan come accept. Oh, this I no know your plan. Ah ah, your plan na to come finish my Indomie, the small one wey I get for house. So all this package now, you wan miss am, abi? Which package? Ah, see, na wrong delivery, abeg. Men sef, what do you even want? Na your plan na to come finish Indomie wey I get for house. Let I no really need. Na